Bânnè kèng ngobus billadhi cè' raddhinna. Bânnè kèng modus billadhi kèng cè' terrona. Sè dâ' iyâ, ro? Adhu, ya Allah, jhâ' mon raddhin para rabu. Ghellâ' non, mon ka sè raddhin nèka napa-napa polè sè ngodâ. Mangkè sè towa pagghun lebur, yu. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang, dialah milikku, tempat berkasih sayang milikku seorang. Ih, sebel deh. Akunya capek tahu. Ih, mon sè è bâbâ korang. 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 Iyâ, makè kakè korang mon engko' ella. Bâh, pangajiân. Pangajiân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, utamanya beliau yang mulia Kiai Haji Rummanul Bustami, ajunan Kiai Haji Muhammad Nawawi bin Abdurrahman Syakur, ajunan Kiai Muhammad Hasin Abdul Hamid, ajunan Mas Abdullah bin Kiai Haji Amir Khalili, sadhâjâ para kiai sè hadir tor alèngghi nyo'on sapora. Dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para kiai sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Kapolsek Keraton, AKP Aibda M Soleh, Babin Kamtibmas Polsek Keraton Aibda Taufik Eka, Kepala Desa Karanganyar Bapak Khairon Nisa, Nazir Masjid Al-Mubarak Kiai Muhammad Umar Suadi, Ketua Panitia Kiai Mahmud Ridwan, Sahibul Manzil Bapak Mujammil, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' kalèp juga pasukan Banser yang ikut menertibkan terlaksananya acara. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at mangkèn èpapolong è dhâlem kabhâghusân sè apè-tampè, kabhâghusân sè akel-tèkel. Èpapolong è majlis, sè majlis ka'dinto bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Raudhatun min riyadil jinan." kebbhun dhâri pan-saponapan kebbhunan sowarghâ. Dhâddhi mangkèn ajunan sadhâjâ bâdâ è kebbhun kebbhunan sowarghâ. Sè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza marartum bi riyadil jinan farta'u." Mon sampèyan lèbât è sèttong tempat sè tempat nè kebbhunan sowarghâ, farta'u, maka èpakon ambu ghâllu. Dhâddhi majelis dzikir, majelis pangajiân è kebbhunan sowarghâ. Salabât è kebbhunan sowarghâ, kaulâ bân ajunan èpapolong è tana sè palèng molja, èngghi ka'dinto masjid sè tadâ' tempat lebbi molja dhâri masjid. Karena khairul biqa masajiduha wa syarrul biqa aswaquha. Tempat sè palèng molja, tana sè palèng molja nèka masjid. Sala è pangajiân bâdâ è masjid, malemma teppa' ka malem Jum'at. Sè malem Jum'at nèka sayyidul ayyam. Arè Jum'at nèka sayyidul ayyam, sehingga kaulâ bân ajunan bâdâ è arè sè palèng molja. Bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto palèng molja, bulân Muharram. Asareng kalabân orèng-orèng molja, para ghuru, para alim, para ulama, pas ghi' ngaholè orèng sè palèng molja, Syekh Abdul Qadiril Jilani. Samoghâ'â kamolja'an sè akel-tèkel bânnè coma èbâghi è sè lor entè', èngghi. Tapè sampè' dâ' ka akhèrat pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân molja kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâ. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpabhâjhrâ ta' nyeddhing naraka. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng met-salamet. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Para rabu, bâdâ sèttong dhâbuna ulama, "Yamutul mar'u wal atharu tahya, wa yabqa dzikruhu tulaz zaman. Fakun fin nasi mithlal ghaithi naf'an, wa mithlal miski fawwahan fil makan." Yamutul mar'u, setiap bâ'-abâ'ân nèka pastè matè. Kaulâ bân ajunan nèka pastè tapangghi kalabân matè. Mon ta' matè mangkèn, lagghu'. Mon ta' lagghu', dumalem. Yang jelas, tidak ada yang selamat dari mati. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ duwâ' parkara nèka tadâ' tambâna. Ponapa sè tadâ' tambâna? Sampèyan, Mas Banser? Èngghi. Ngandhengngin bu-ibu akadhiyâ, èngghi. Bânnè? Enten. Ah, sanèka. Lah. Oke. Oke, mon sanèka kan ngandhengngè sepèda, ta' napa. Dhâddhi, mon karo sepèda, makè ta' ngatèla' ka ghulâ, ta' napa. Empèyan karè dhâri ghellâ' dâteng adântè' ghi. Karna ghulâ ngartè, empèyan sè hadir nè bânnè niyat ngajhi kabbhi, kèng terro taowa. Jhâ' ghulâ lèbât, pas ngoca' ghi. Eh, kènè'. Napa? Niyat ngajhi, alhamdulillah. Niyat ngajhi. Alhamdulillah, dhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet. Yamutul mar'u, setiap manossa nè pastè matè. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, duwâ' parkara nèka tadâ' tambâna. Ponapa sè duwâ'? Perhatikan. "Likulli da'in dawa illal haram wal maut." Tiap penyakit nèka bâdâ tambâna. Sè adâ' tambâna karo duwâ', towa, matè. Nèka tambâna nèka. Salaèn nèka kennèng tambâi, ghellâ' non. Dulu kita paling takut dengan penyakit yang namanya judam. Bhender. Sampè' neng kètab nèka bisa jadi khiyar, nèka bisa jadi faskhun, nèka gara-gara judam. Neng masyarakat mon bâdâ rèng abinèya, tanya'aghi ghâllu, "Ana' rèng dhâr-bhendhâr, yâ?" Sanèka ghi. Kalau di Bangkalan ditanyakan, "Anu, beccè' aèngnga," sanèka. Judam yang paling ditakuti dalam ilmu medis disebut dengan penyakit kusta. Mangkèn obaddhâ judam nèka dibagikan secara gratis di puskesmas-puskesmas. Bahkan ada hari kusta sedunia pada tanggal 29 Januari. Dibagikan cuma-cuma mangkèn obatnya kusta judam nèka. Kèng mon towa bân matè, Tidak ada satu dokter pun yang sampai saat ini mampu mengobati seppo nèka. Adâ' dokter sè bisa nambâi towa. Dokter kemma sè nambâ'âna towa, jhâ' makè dokter kèro' sakalè. Tadâ', Ka'. Mon la omor 90, paghun potè obu' nèka. Makè la semmèr ma' lè celleng, semmèr celleng nyobbhul potè polè. Mon la omor 90, ghighi paghun tadâ'. Makè la bâdâ dhâbuwân, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Nèngghin konè'è. Apabila Anda mau awet muda, sungguh sangat gampang sekali caranya. Usahakan selalu tertawa agar seperti orang gila. Napa? Tetep tua. Sound system jangan dirubah. Ma'lè ta' budhu ghi. Operator, papaghun, padâ bân ghellâ', jhâ' obâ polè makè anyanyi. Ma'lè sowara ghulâ ta' obâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saè nèka, saè. Mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Dhâddhi budiyân sè laèn la bâdâ è dhâlem sowarghâ kabbhi, sampèyan ghi' bâdâ è lowar ngatèng. Ghi' ngallè diesel, ghi' nganu. Ghi' nyarè solar L300, dâ' solar adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. La towa nèka tadâ' tambâna para rabu, mon la omor 80 paghun kèro' ta' bisa. Makè sè nè'-binè' pangangghuy jeppètan baju dinna' kabbhi kampè'. Iyâ, panèka kampè' tennyengngè toro'aghi kèro' polè. Ta' bisa kèro'. Ta' bisa kèro'. Mon la omor 80 makè abeddhâ'â, ghulâ teman-teman ghi bân rèng binè' towa, pas abeddhâ'â nè papotè. Pas alipèna nè pamèra, yâ la bânnè raddhin, ko' nako'è. Nah, tetep towa. Ta' bisa, ta' nèng tambâi, mon ghi' ngodâ robu, rawa rontek. Ajian sapu jagat, taekwondo, hebbuh, ta' nèng sala dhidhi' orèng mertas. Jhâ' tèdung kèng jhâ', has, dâ' iyâ, bâdâ, kan? Bâdâ, bâdâ, iyâ, bâdâ, mon binèn tao lakèna. Bâdâ sè kèng jhâ', has, dâ' iyâ, rè. Iyâ, omor 30, ro. Mon la omor 90, mè' asilata, bah, mèkkèrè bâdâ moso. Adungketan lèbât è bâ tabun, terbek angin, melkot ka bellurân. Ta' bisa, manossa nèka ada masanya. Ta' bisa. Mon ghi' ngodâ ro, binè sèttong terro duwâ', binè duwâ' terro tello', binè tello' terro empa'. Iyâ, mon omor 30, 40, 50, omor 90. Ah, ta' osa empa', sèttong la èghu-tèghu. Bâ lakè' tèdung ella è ampèr, bâ binè melkot è dâpor. Ètanya'aghi, "Mè' alaèn kakè bân bâ binè', Bâ?" "Ora la. Manossa jâ' mon la rowa la. Ora la." Bhender? Allah, lo bisa mon la omor 90, nangghing terraghi. Nangghing ngater. Tor kadhâng sè ngater mangkat, sè èater cècèr. Apa sè kaloppaè? Dhâddhi nyama seppo nèka tidak bisa diobati. Towa nèka ta' nèng tambâi, para rabu. Ta' bisa. Yang dua, wal maut, mati. Matè nèka ta' nèng tambâi, Ka'. Towa ta' nèng tambâi, matè ta' nèng, nggak ada. Mangkana ghulâ bân ajunan è dhâlem duwâ' nèka. Tawakkalna 'alallah. Napa ca'na Allah, pon? Ngghi? Kèng mandhâr lanjhâng omor sè barokah. Kèng mandhâr ketika sèdhâ husnul khotimah. Mandhâr ta' matèya mon ta' asango iman Islam. Mandhâr ta' matèya mon ta' dhâlem kabâdâ'ân ibadah. Mandhâr ta' abâliyâ ka Allah kacuali asango la ilaha illallah. Bâ man, ma' matè pana kandhâ matè lambuna. Nyetrum. Ah, makè buru ma' ngajhi kèya dinna' rèya. Sè ngajhâk colo-colo tongghâl ghuru, Ka'. Macem nyerrang engko' rèya. Napa? Terro ngajhi, ya. Pon, saya ulangi lagi. Yamutul mar'u wal atharu tahya. Manossa nè pastè matè. Tapè wal atharu tahya. Tapè kalakowanna ghulâ ajunan sè toman èkalako nèka ta' toman matè. Apa yang pernah kita perbuat, ponapa sè èkalako bi' ghulâ ajunan ghi' odi', nèka ta' toman matè. Wa yabqa dzikruhu tulaz zaman. Maka akan tetap jadi perbincangan sepanjang masa. Orèngnga matè, kèng sè èkalako ta' toman matè ghulâ bân ajunan. Sè èkalako pagghun odi', rasana orèng pagghun odi', bahkan tor kadhâng justru orèng sè èrasanè sè èkakandhâ kapan orèngnga matè. Dhâddhi kapan orèngnga matè, pas lakona bi' orèng sè èkakandhâ. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Orèngnga matè, kèng mon sè èkakandhâ nèka ta' toman matè. Yamutul mar'u wal atharu tahya wa yabqa dzikruhu tulaz zaman. Orèngnga matè, kèng lakona ta' toman matè. Maka èpessen bi' ulama, "Fakun fin nasi mithlal ghaitsi naf'an." Maka sampèyan è dhâlem odi' nèka papadâ bân ojhân manfaatdhâ. Bagaimana hujan? Hujan itu jatuh hari ini, hujan hari ini, 2 jam hujan, hujannya sudah berhenti, ojhânna marè. Tapè manfaatta pagghun bâdâ, gara-gara ojhân sè 2 jam, makè ojhânna marè, rebbhâna pas julu', rebbhâna pas tombu, tana ta' ngarbus, bumi jadi subur, tanaman hidup di mana-mana. Ojhânna ampon marè, ojhânna nèng 2 jam, tapè manfaatta sampè' 5 bulân, pagghun èghârâssa bi' orèng bânnya'. Mungkin odi' ghulâ bân ajunan nèng 40 taon, mungkin odi' ghulâ bân ajunan nèng 50 taon, tapè 50 taon odi' bâdâ è dhunnya, tetapi kebaikan kita dikenang oleh anak cucu kita. Kita tidak pernah mati secara perbuatan meskipun kita mati secara jasad. Oleh karena itu, persiapkan untuk menjadi perbincangan yang baik dan membawa nama harum kepada anak-anak kita. Karena ghulâ bân ajunan ta' bisa adhingghâl bhâdhân, tapè bisa adhingghâl kalakowan sè bhâghus ka ana' poto. Nah, makè akopa' mon ta' bhâghus. Maksodda nèka sè akopa' terro odi'â bhâghus. Ta' ènggi, Ka'? Dhâr bhâghussa kabbhi. Orèngnga matè, kèng kalakowanna ta' matè. Coba, makè lè kanto bi' sampèyan, bi' sampèyan. Karanganyar kanto ghi. Coba di Karanganyar, sè lor ènte' kulon nèka coba sampèyan perhatikan. Kan bâdâ orèng makè matè pas èkoca', "Arè, Cong. Arè romana Cè' Ahmad, Cong. Arè lambâ' ghi' odi', Cong. Uh, ghi' sowarghâna." Ca'na rèng Madhurâ ghi' sowarghâna ghi. "Arè lambâ' rè, Cong, sandhi' roma arè lambâ', Cong. Lambâ'. Apa jhâ' ka orèng èbâghi cè' lebur ri'-berri' rè, Cong. Sakèng dhâri lebur ri'-berri' arè Haji Ahmad rè, Cong. Apana polè dhing dhibi'. Makè dhing tatangghâna jhâ' èbâghi kabbhi ka orèng." Teppa' ka malèng berarti ya. Anèka. Panyaman mon kaulâ ta' hadir nèka sè ceramah ghu'-lagghu'. Napa? Wah, tinggal neggu' mik. Langsung, ta' usah, ta' usah latihan langsung. Hadirin, hadirat, bâdâ sè raddhin, bâdâ sè pèrot, langsung sanèka dhâggi'. Orangnya sudah mati, tapi perbincangannya tetap hidup. Orèngnga ampon wafat, tapi kebaikannya tetap tertanam dan dikenang sepanjang masa. Maka, fakun fin nasi mithlal ghaitsi naf'an. Jadilah seperti hujan. Ojhânna marè, ojhânna ampon ambu, ojhânna nèng sakejjhâ', tapi manfaat taon-taon. Perhatikan. Yang ada di belakang saya ini Haul Akbar Syekh Abdul Qadiril Jilani. Ada yang menyatakan Jailan, ada yang menyatakan Jilan, karena dari daerah Jilan. Eh, empèyan ta' nyapo ka Syekh Abdul Qadir? Nyapo, mè'? Ta' nyapo, mè'? Sampèyan onèng ka Syekh Abdul Qadir Jilani nèka? Ta' onèng. Tapi siapa yang tidak mendengar namanya Syekh Abdul Qadir Jilani? Bahkan mangkèn dihauli. Kenapa? Karena dia menjadi hujan sewaktu hidupnya, sehingga makè orèng ampon wafat, kita semua tahu bahwa dulu pernah ada seorang yang istimewa, namanya Syekh Abdul Qadiril Jilani. Beliau adalah Sultanul Aulia fi asrih. Di zamannya menjadi sultannya para wali-walinya Allah. Pabhâghus sakalè akan dikenang. Otabâ pajhubâ' sakalè. Pabudhu sakalè, ro. Oh, itu sama itu. Dhâddhi, paro'om sakalè, otabâ padhâddhi bhâthang sakalè. Ètemmo nèka. Lah, Qur'an itu dulu ada yang namanya Fir'aun. È Qur'an bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Dulu ada yang namanya Nabi Adam. Bâdâ napa tadâ'? Utlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbana. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين. Allah ceritakan Nabi Adam, dia punya anak namanya Qabil, satunya Habil. Si Habil dan Qabil ini karakter yang berlainan. Habil nèka orèngnga bhâghus, sè Qabil nèka orèngnga bangkis. Onèng bangkis? Ècarèta'aghi sareng Allah. Dua ini bertemu. Ca'èpon Nabi Adam, "He anak-anakku, karena hari ini masih belum ada orang lain, maka kita menikah, menikahlah kalian dengan saudara masing-masing. Tapi jangan menikahi saudara kembarnya, menikahlah dengan saudara yang lain yang tidak satu kembar." Maka Habil menikahlah dengan Iklimah, Qabil menikahlah dengan Labudda. Ta' endâ' sè Qabil nèka, arapa? Ta' patè raddhin. Mon raddhin, para rabu, jhâ' mangkèn-mangkèn. Bânnè kèng ngobus billadhi cè' raddhinna. Bânnè kèng modus billadhi kèng cè' terrona. Sè dâ' iyâ, ro? Adhu, ya Allah, jhâ' mon raddhin para rabu. Ghellâ' non, mon ka sè raddhin nèka napa-napa polè sè ngodâ. Mangkè sè towa pagghun lebur, yu. Sè towa lebur. Endâ' lambâ' toman mèreng bâdâ lagu sè nèkana. Iyâ, ènte' ghâllu ghi' kèngan. Bâh, kan nèka lagu lambâ', lagu lambâ'. Mon lagu lambâ', mon lagu sè mangkèn ghulâ apal kabbhi, mon sè lambâ' loading dulu. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Sè dâ' iyâ, ro? Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Alhamdulillah, dhâddhi orkes lah. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Rèken panakana bârâkah sè acara mari ya. Tapè makè lagu lambâ' nèka enten bânnè pas jhubâ' kabbhi, bâdâ sè bhâghus. Saya tahu dari Guru Udin dulu itu ada lagunya Arafik. Ternyata lagunya Arafik itu sanjungannya kepada Nabi Muhammad. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang, dialah milikku, tempat berkasih sayang milikku seorang. Nèka ca'èpon Guru Udin, Kalimantan Timur. Ini lagu untuk Nabi Muhammad, bibirnya yang merah, senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal bergelombang. Nabi Muhammad itu bibirnya merah. Fatabassama dhahika, kalau tertawa dia itu tersenyum. Bibirnya merah. Nabi Muhammad rambutnya panjang dan ikal, tidak lurus, tidak flicker. Bergelombang, pakai imamah, ghântengnga Nabi Muhammad, obu'na lanjhâng. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Ramah tamah, berbudi bahasa. Siapa lagi kalau bukan Kanjeng Na-, tiap yang melihat pasti memujinya. dan berkata tiada lagi duanya, oh sungguh bahagia, aku bahagia. Èobâ mangkèn, pèpè, pèpè kanompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkellonè. Adâ', budhu pangajhiânna la. Iyâ, maghi ngoca' engko' jhâ' la kèyaè dheng-ghântheng pan-mapan, yâ. La bâdâ Kè Hasin Abdul Hamid, bâdâ Kè Haji Rumanul Bustomi, yâ, paghi' ngoca' sè nga-tengnga jiyâ. Ollè temmo jhâ' ab-sa'ab jiyâ. Lah, kan èngghi, kan? Allah, sè ngoca' èngghi ongghu sapa jiyâ? Tèkèn ko' ab-sa'ab ongghu dâ' iyâ. Allah. Mau duet? Bânnè, ka? Oh, bânnè kèyaè. Orèng biyasa. Dhâddhi mon kèyaè nyangghu bânnè orèng biyasa bi' empèyan. Dhâddhi mon kèyaè nyangghu orèng monster bi' empèyan. Ghu bânnè kèyaè orèng biyasa. Dhâddhi ko' nyangghu bânnè orèng biyasa dâ' iyâ. Ini pelecehan kepada kèyaè. Ah, matè lampuna la. Terros, la matè'è kabbhi la. Malè enga' radio ro. La bâdâ sowarana orèng tadâ' dhâggi'. Lebur pangajiân dinna' arè. Jangan India, boleh nyanyi tapi nyanyi yang ada manfaatnya, ghi. Jangan pun, iya, dulu saya zaman jahiliyah nyanyi India, makin insaf kaulâ, Bang. Lah, boleh nyanyi tapi yang ada manfaatnya. Jhâ' sampè' dhika loppa, iyâ, ro. Dâ' rèng towa duwâ'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa. Jab hum jawan honge. Hah? Kenapa? Sèra? Ayu ka manto ko'. Sè kemma, sè kemma. Anèka. Tolès 0823. Nah? Mon la andi' èpatabâr ka engko', paya empèyan, dè, Ka'. Pokok èpatè'na è dinna', yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ta' dhâddhi kabâlâ marèna. Nah, è kanto. Mellè labu èsabâ' ka Honda. Mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Kaulâ ambu sè nyarè janda. Mon bâdâ mènta sè paraban, dhâddhi mon. Sèra? Pak Mudin, è kamantowa ongghu mayu mon è kamantowa. Nyaman mon pangajiân Pasuruan kaulâ bân dhi' pamolèyan, ta' iyâ, Ka'? Saya tadi dari Jember, ghi' buru Pasuruan. Nèka lagghu' kaulâ ba'da Jumat Pasuruan polè. Tapè dhâggi' karna ta' andi' roma kanto kan molè ghi' na ka Madhurâ. Abâ, jhâ' bânnè karo è kanto, jhâ' makè è Bhângkalan padâ malem Jumat kèya satèya. Yâ, mon andi' roma Pasuruan, lagghu' kan ta' osa molè ka Madhurâ, dè. Apa, lah, mè' ngartè kakè, yu. Oh, yâ, cara madâ iyâ bhâi mon ngartè. Apa, sapa sè tanya bângal, jâ? Mayu. Enten, kaulâ kèng aghâjâ', sapora aghâjâ', Kèyaè. Ghulâ mon ro' ceramah kandhâ binèna, ghulâ karo colo' etto' aslina, Bu. Ghulâ mon atè jhung sara'an, dhâddhi pola. Mè' pola dhâri aghâjâ' paongghuwân rowa dhâggi'. Bâdâ syutingan, dhâddhi temmo tang binè dhâggi', yâ. Anu, talangkong pembahasan ghi' bhuru dhâggi' disensor, yâ. Dhâddhi ghulâ sè ceramah dhâggi'. Dâ' iyâ, ta', sènga', sènga' sampè' bâdâ sowarana pentong bi' ko' marèna, sènga'. Ta' èkabâlâ jhâ' bâdâ kamera, lo. Ètemmo bi' tang binè dhâggi'. Sènga'. Iyâ, sènga'. Hah? Lè', sapora, Lè', ko' engko' ghi' bhuru kèng aghâjâ', Lè', ko'. Ko' jhâ' bi' embi', yâ. Sapa ghellâ' ju sè anu, ju? Enjâ', rèya, Lè', engko' enjâ', Lè', ko' ta' anu, Lè'. Ko' live, jâ. Jhâ' live ghu'-lagghu' ma' lè bisa èsensor mon bâdâ bahasa sè anu, ru. Enjâ', Lè', ko' kèng soro rèya, Lè', ko' enjâ'. Engko' tang binè tako' temponan èghu è roma, ko'. Karna sapora, è Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa, abinè duwâ' nèka ta' biyasa. Dhâddhi, mon nèka andi' ana', berarti ghi' korang duwâ' aghi' pola bâdâ sè sensor polè, pentong mon ta' sensor marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, Syekh Abdul Qadir Jilani. Kita lanjut, ghi. Ta' napa sambi aghâjâ' tapè ngajhi, ghi. Sapora, ghulâ man-kamman ngajhi, ghi, sambi aghâjâ' sanèka. Kemarin saya dapat kritikan bahwa pengajian terasa stand up comedy, ya, kok. Onèng, sampèyan? Ada kritikan kemarin di media sosial, dianggap stand up comedy. Orèng-orèng pas ngoca' ghulâ, "Dhigghâl, Kiai, jangan didengarkan, Kiai." Bi' ghulâ jawab, "Enggak, saya enggak dengarkan, saya baca." Kritikannya tulisan. Ghulâ sambi aghâjâ' nèka bânnè du-medduwâ pangajiân. Zaman mangkèn nèka ta' padâ bi' zamanna Syekh Abdul Qadir Jilani nèka. Mangkèn nèka mon ngajhi pas mathengtheng maloros nèka, è bâbâ sè nondhu' jhubâ nè khoso'. Ètompa' ap-sa'ap. Ngèdhâ ghulâ èpakandhâ bi'-dhibi'ân è attas. Lah, mon sambi sanèka kan sampèyan ngajhi ta' bhusen. Lah, dhâbuna Gus Baha, usahakan kita itu senang dengan taat. Karena ketika kita sudah senang dengan ketaatan, maka kita tidak akan mencari kesenangan pada perkara yang maksiat. Mon ngajhi la bhunga, mè' ghi' entara ka orkes sampèyan. Bhender? Dhâddhi ghulâ nèka kèng nèka, ma' lè. Dhâddhi, apa la? Hah? Oh, enggak. Aduh, ghi' padâ bâ' ka attas, pas jhukemmi toron polè. Ella, dinana neng è bâbâ, bâi. Oh, ghulâ nèka pangajiân makè èjâgâ nèka. Ghulâ mangkèn lambâ' toman pangajiân èjâgâ. Terro perempa', billahi sè ajâgâ buru kabbhi. Ko' dinah makè ta' èjâgâ, ko' mon bâdâ lèndhu ko' èdina'aghi bi'-dhibi'ân bi' orèng. Lah, sampèyan onèng pada tahun 2022 itu ya. Ghulâ ceramah di Pamekasan, tempona angèn santa' nèka potong nèka tempona angèn. Ghulâ jâgâ kanto nèka bânnya'. Gerobak èko. Billahi ghâghâr buru kabbhi orèng. Ghulâ dina'aghi bi'-dhibi'ân è attas. Dhâddhi orèng sè ajâgâ jâ mon tempona met-salamet rowa sè ajâgâ. Mon urusan bân coba ta' kèra mèkkèr rèng laèn, mèkkèr abâ' dhibi'. Ana mèya. Lah, makè sampèyan sè è bâbâ rè, sampèyan mangkèn sadhep tèmor kabbhi, sadhep ka ghulâ rè. Ajâgâ bulân met-salamet kabbhi, pas lèndhu dâ' iyâ. Ta' kèra entar ka ghulâ, palèng sandhâllè sarè buru kebun. Wah, sapa sè lo tao, kok? Hah? Ah, nyarè odi' dhibi'. Nyarè odi' dhibi', kèng ko' mon kadhibi' ta' odi'. Maksudda, saya tidak bisa hidup sendirian, harus bertetangga. Mon kadhibi' ta' odi', ya, mon bâdâ kancana. Maksudda, orèng nèka harus saling bantu-membantu. Karena kita tidak bisa hidup sendirian. Kalau sendirian tidak hidup. Pon, saya ulangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi orangnya mati, asarnya, perbuatannya tetap dikenang. Syekh Abdul Qadir Jilani lambâ' sè odi', tapè sampè' mangkèn tetap dikenang. Betul? Qabil Habil, taon bârâmpa, ollè bârâmpa polo èbu taon, ollè bârâmpa miliar taon sampè' mangkèn. Ta' onèng ghulâ bân ajunan, tapi tetap dikenang ceritanya. Orèngnga ampon wafat, tapi yang dilakukan tidak pernah wafat, tetap menjadi sejarah. Betul? Dulu ada orang namanya Fir'aun. جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Fir'aun yang sombong, yang mengaku Tuhan, ditenggelamkan oleh Allah. Detik-detik terakhir ketika Fir'aun mau tenggelam, ketika hampir mati, peddhâng narakana. Ketika naraka peddhâng, Fir'aun pas maso' Islam, Ka'. Dia sadar dia salah, dia mau kembali ke jalan yang benar, dia tobat. Sementara neraka sudah terlihat dalam keadaan sakaratul maut, nyawa sudah ada di ghargharah, nyabâ la bâdâ è lè'èr. Fir'aun atobâdhâ. آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Pangèran, kaulâ iman mangkèn. Kaulâ iman ka Pangèranna Bani Isra'il. وأنا من المسلمين. Kaulâ maso' Islam, kaulâ maso' Islam. Fir'aun maso' Islam sebelum matè. Fir'aun atobât sebelum matè. Nyabâna dâpa' ghân lè'èr. Fir'aun kembali ke jalan yang benar, dia masuk Islam. Èjâwâb, èpakojo' pennah. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Mè' satèya, On, bâri' dâ' emma kakè. Kasèp, Islamnya Fir'aun ditolak, Islamnya Fir'aun tidak diterima. Dhâddhi, makè la bhâghus kèng mon nyabâ dâpa' ghân ghor-ghoro nè. Tidak akan diterima oleh Allah. Alhamdulillah, masyarakat Karanganyar ghi' hat-sehat. Wah, la entar ka pangajiân, entar ka masjid, entar ka majelis dzikir. Alako saè. Kabhâghusân-kabhâghusân sè èkalako mangkèn nèka bhâkal dhâddhi amal sè masalamet sampèyan è akhèrat dunya. Fir'aun ditolak. Lalu apa dâbu Allah? "اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Fir'aun, jasadmu tidak akan saya hancurkan. Bhâdhânna kakè èpasalamet bi' engko'. Ta' kèra ancor. Agar menjadi contoh peringatan bagi orang-orang setelah kamu. Lambâ' bâdâ orèng bhâghus kèng lambat. Kasèp ta' ètarèma. Kan hati-hati. Wong nyabâ ghi' bâdâ è kanto. Kaulâ bân ajunan. Ca'èpon ulama, "Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna." Bilâ nyabâ cakka' ghân lè'èrra, kasta bân tobât adâ' ghunana, nyo'on sapora lo' ètarèma. Rabbal baraya. Minal khataya. Rabbi zidni. Wa waffiqni. Bhumè ngolok è sabbhân arè, ta' korang dhâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal matè. Dâ' ka Ghustè Allah èpabâli polè. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni. Wa waffiqni amalan maqbula. Manossa odi' è sèyang arèna, dhu ta' bu-ambu sè nabâng dhunnya. Betul? Kapan la ètopowen bân tana, dhunnya sè bânnya' èkala' laènna. Betul? Sampèyan ta' mèlo karo karè lessona. Minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an. Amalan maqbula. Hadirin, mangkana mangkèn ngaholè Syekh Abdul Qadir Jilani nèka bânnè Syekh Abdul Qadir Jilani ma' lè salamet. Bhunten, para rabu. Bhunten. Syekh Abdul Qadir Jilani nèka pastè salamet. Syekh Abdul Qadir Jilani nèka pastè bhâjjhrâ. Ma' èholè bi' panitia, ajunan mè' entar. Ma' lè dhâddhi ibarah, ma' lè dhâddhi ghâmbhâr ka ghulâ bân ajunan. Ma' lè dhâddhi teppa' ka ghulâ bân ajunan. Ternyata para rabu, mon lakona ghi' odi'na bhâghus, ta' osa abahas è akhèrat. Ka sè bâdâ marèna nèka ro'om para rabu, sampè' mangkèn pagghun Manaqib Syekh Abdul Qadiril Jilani pagghun èbâca, sejarah hidupnya dibaca, bagaimana beliau Syekh Abdul Qadiril Jilani. Kaulâ bân ajunan ma' lè bisa dhâddhi orèng sè nèndhâ nga' napa kalakowan bhâghussa. Maka, pong ghi' bâdâ kasempatan. Pong ghi' bâdâ kasempatan. He, pong ghi' bâdâ kasempatan. Pong ta' padâ bân Fir'aun. Fir'aun la adâ' kasempatan ghi' abâliyâ. Pong ghi' bâdâ kasempatan. Torè, dinah jhâ' mabeccè' tatangghâ, mabeccè' abâ', Ka'. Dinah jhâ' ghâ'-jâghâ'ân mabârâ', torè jâgâ salana abâ'. Kaulâ bân sampèyan kan palèng pènter mon soro akandhâ rèng laèn. Oh, marao jhâ' cè' calèpèr, Lè'. Orèng kabbhi sè èbâca, cara ma' maca orèng jhâ' kakè dhibi' dusana bânnya', Bu. Empèyan ta' kèra sèksa kalabân dusana mabârâ' matèmor malao', kèng sampèyan mon ta' atobhât bhâkal èsèksa kalabân dusana sampèyan dhibi'. Maka mon ghi' ta' terlambat, dinah ta' osa rè-sarèyan salana orèng laèn, salana dhibi' nèka la bâca. Apa'an salana sampèyan torè pabeccè' pong ghi' bâdâ kasempatan, karna mèngghi sampèyan mabeccè'a, mon la kadhung nyabâ dâpa' ghândhung-ghândhungan, ta' ètarèma bi' Allah. Fir'aun nèka tandhâna, torè, pong ghi' bâdâ kasempatan. Kita tidak perlu menjadi orang yang lebih baik dari orang lain, tetapi kita perlu menjadi orang yang lebih baik dari diri kita sendiri di hari yang kemarin. Mon bâri' ta' abhâjâng sonnat, mangkèn torè bhâjâng sonnat. Mon bâri' ta' ngajhi Qur'an, mangkèn torè ngajhi Qur'an. Mon bâri' cerrè', mangkèn torè sodako. Mon bâri' apèsowan, mangkèn ambu apèsowan. Tèghâl ta' osa bhâghus dâri orèng laèn, lebbi bhâghus dâri abâ' sè bâri' nèka ampon sukses nyamana kaulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih." Sapa orèng sè satèya lebbi bhâghus dâri bâri', nèka orèng sè ontong nyamana. Amin, Ka'. Cengngeng. Ku teppa' karè ngapa dinna' rèya? Yâ enjâ' toro'aghi mon è attas ro semangat, sè è bâbâ pas semangat kèya, Ka'. Oh, è attas la tèghâ mello, adâ' sè è bâbâ pas dep-kedebbhân. Enggak, sè nèka ghi sè. Napa? Oh, sè è bâbâ sa' ngrasa'aghi. Pora la. Oh, ka sè bâbâ sarassaghi. Oh, dhâddhi mon sè bâbâ bâdâ rassana kèya, pora la. Halo. Pora la. Sapora, Pangèran. Ya, dhâddhi kèng èsarassaghi. Ya, baru onèng samangkèn ghulâ kala sè bâbâ sarassaghi. Mon sè ngoca', sè ngodâ, kolo parcajâ, kana'. Kèng mon sadhâbu orèng la seppo, ya pastè teppa', nè. Pora la. Pora la. Sampèyan ghi' ampo sarassaghi, ghi. Bâ, maksodda pangajiân. Ghi, Mbah. Hah, ghi' ampo sarassaghi, ghi, ya, sampèyan. Hah. Oh, dongki, ya, ko. Pora la. Alah. Oh, nèka. Pak As. Oh iyâ, Pak As, mari rassa'aghi. Sapora, sapora, sapora ghâjâ' ghi. Bâr Pak Asmari lanjhâng omor. Bâr Pak Asmari parèngè sehat. Alhamdulillah, sudah sepuh tapi semangatnya luar biasa. Papangajhiyân neng dâ'-adâ' ghellâ' panèka ca' kèng terro tao, kèng terro ngajhi, ya. Mandhâr sè hadir nèka èpabânnya'an Pak Asmari nèka. Napa? Alhamdulillah. Dhâri sè èpadâpa' ghulâ bâdâ ollèna sampèyan. Alhamdulillah. Napa bi' ghulâ sè èpadâpa' ghi' bhuru? Sè èpadâpa' ghulâ ghi' bhuru napa èkollè bi' sampèyan? Napa sè èkollè dhâri ghulâ sè èpadâpa' ghellâ' napa? Oh, èsempen, pon. La ta' èpakalowar kèya. Alhamdulillah, dhâddhi langsung ngadâ' la èsempen. Apa? Èbâli'na polè, ma'lè bâdâ ollèna, ta' ènggi? Manossa nèka matè, kèng lakona ta' toman. Lako jhubâ', lako bhâghus, pagghun ghâgghâr ka na' potona. Orèngnga matè, kèng kandhâna pagghun èkakandhâ. Orèngnga sèdhâ, kèng sè èkalako ta' toman sèdhâ. Syekh Abdul Qadir Jailani sèdhâ, pon. Kèng lakona pagghun èkarasan. Beliau Sultanul Aulia, beliau semua kebaikan-kebaikannya dalam manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani ècarèta'aghi. Sèdhâ ampon. Maka ghulâ bân ajunan mangkèn pon ghi' bâdâ kasempatan. Jhâ' sampè' padâ bân Fir'aun kapan matèya èpabhâghus, pan matèya atobhâdhâ. Torè pon ghi' odi' pabhâghus, papadâ bân ojhân. Dâ' remma ojhân? Makè la ojhânna sakejjhâ' tapè manfaatta ojhân sampè' abulânan ta' èlang. Torè papadâ Syekh Abdul Qadir Jailani, orèngnga ampon sèdhâ tapè kalakowan bhâghussa pagghun èkalako. Jelas? Jelas? Dhâddhi èkalako kabhâghusân. Carana dâ' remma ma'lè bhâghus? Tèghâl ta' osa. Mon ghi' ta' bisa nèndhâ bhâghussa kèyaè, mon ghi' ta' bisa nèndhâ ibadana ustad, mon ghi' ta' bisa nèndhâ ibadana ulama, ta' osa lebbi bhâghus dâri ulama, ta' osa lebbi bhâghus dâri kèyaè. Cokop atur ma'lè abâ' lebbi bhâghus dâri sè bâri'. Mon bâri' ta' abhâjâng sonnat, mangkèn torè bhâjâng sonnat. Sanèka. Jelas, jelas, ènggi? Kalau masih belum bisa kita menandingi ibadahnya ulama, kalau kita belum bisa menandingi ibadahnya orang soleh, setidak-tidaknya kita menjadi pribadi yang lebih baik dari diri kita yang kemarin. Mon bâri' marè bhâjâng fardhu jâgâ, mangkèn torè adhikkèran ghâllu. Mon bâri' marè bhâjâng fardhu marè adhikkèran, mangkèn torè marè bhâjâng fardhu bhâjâng sonnat. Mon bâri' marè bhâjâng fardhu la bhâjâng sonnat, mangkèn marè bhâjâng sonnat torè tambâi maos Al-Qur'an. Mon bâri' la biyasa maca Al-Qur'an, mangkèn torè tambâi kalabân jâgâ malem, torè tahajjud, torè bhâjâng hajat. Lebbi bhâghus dâri bâri'. Torè latihan sehingga bân arè bâdâ peningkatan. Jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Ka'dinto ampon cara kaulâ bân ajunan untuk dhâddhi ojhân para rabu. Sehingga kaulâ bân ajunan sèdhâ, na' poto pas ngoca', "Mon emma' jhu lambâ' kana' mon kadhung ngajhi Qur'an ghân 2 jam ta' ambu sakalè. Mon emma' jhu lambâ'," akhèrra kana' potona ka'dinto ètèndhâ. Ghellâ' non, eppa' dân ghulâ ampon wafat, embu' dân ghulâ ampon sèdhâ. Kèng sampè' mangkèn ponapa sè èkalako bi' embu' dân ghulâ, ghulâ mangkèn pagghun ngalako. Rèng seppo binè' dân ghulâ nèka para rabu, setiap asadhâka pastè nyebbhut, "Rebbhâna eppa', rebbhâna embu'," èsebbhut nyamana emba dân ghulâ kassa' sè matè. Ghulâ mangkèn pan sadhâka, enga' ka sè èkalako embu', pan ghulâ sadhâka ghulâ nyebbhut, "Rebbhâna eppa', embu', emma'," sanèka. Rèng seppo binè' dân ghulâ nèka mon tapangghi bân orèng cacat, pastè toron makè asapèdaan, "Patoron, patoron ghâllu, èberri'i pèssè orèng sè ena sè cacat nèka." Ghulâ sampè' mangkèn enga' ketika tapangghi bân orèng sè andi' kakorangan. Dân ghulâ mon mampu tempona bâdâ pastè èparèngè obâng. Rèng seppo ta' toman nyoro, tapè sè èkalako rèng seppo dân ghulâ cekka' ka dân ghulâ, sampè' dân ghulâ bisa nèndhâ ponapa sè èkalako bi' rèng seppo. Rèng seppo ampon wafat, kèng kalakowan bhâghussa cekka' ka dân ghulâ bisa ètèndhâ bi' dân ghulâ. Mangkana pong ghi' bâdâ kasempatan, pabhâghus, ma'lè bhâghussa sampèyan ghâgghâr ka na' potona. Pabhâghus, ma'lè rassana pagghun odi' ketika sampèyan sèdhâ. Pabhâghus, ma'lè sampèyan bânnè coma samporna è dhunnya, tapè è akhèrat dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ maso' sowarghâ. Jelas? Paham ghi? Jhâr dhâddhiyâ paènga' maghi sambi aghâjâ', ta' ènggi? Sapora. Dân ghulâ bânnè dhu-meddhu pangajiyân sambi aghâjâ'. Mon ta' èghâjâ'i, ta' èkèdingngaghi pangajiyân. Ngantok. Ta' ngantok. Ta' ngantok. Ida Laila. Hah? Lah, mon ghulâ nyanyi Valen, Valen lagu apa? Lella cè' ngala'an lakona orèng. Lah kan ènggi, kan? Umpama ghulâ pidato nyanyi Valen. Cang Valen, engko' acerama ta' tao, engko' tang lagu kala. Jadi kita itu jangan, anu, tako' ta' anu, anu, lè setengah, lè, oh, sajam kurang 10 menit lah. Ghi' tangè. Oh, sampè' kol rèmpa kanto mon pangajiân. Kol 12. Apa? Sobbhu. Pangajiânna sampè' sobbhu. Ghulâ soro ceramah sampè' sobbhu. Ngonjhâng bhâbhuru sè ngabbher. Ajâ sampè' sobbhu ta' kèra tèdung. Ih, sebel deh. Akunya capek tahu. Ih, mon sè è bâbâ korang. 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 Yâ, makè kakè korang mon engko' la. Bâh, pangajiân. Pangajiân. Toron jâng Pak Asmari. Allah. Èngghi, alhamdulillah. Ternyata Pak Asmari masih belum bisa move on. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba, ghulâ bân sampèyan bân arè nèka kan ta' ambu sè nabâng dhunnya ka bâdâ ka tèmor. Sè èpèkkèr soghi, padahal soghi belum tentu. Anapa sè jelas matè nè, mè' ta' toman mèkkèr matè? Ka matè nè kan jelas, tapè ta' toman kan mèkkèr matè. Sampèyan toman abâjâng, ketika sampèyan budiyân sè èpandi'i, jhâ' karo mèkkèr tatangghâ sè matè, empèyan nèka èpandi'i, empèyan èbhundu'. Jhâ' karo mèkkèr malao' madâjâ sè matè. Empèyan coba bâjângaghi, sampèyan nèka èpasangè kapas, sampèyan kopèngnga èberri'i kapas, sampèyan èbhundu' labun potè. Ayo, soro toron ghulâ. Hah? Enjâ' nèka mèkkèr, ghi buru koto sini. Ah, macem tolos ya kemantu engko' dia mana. Oh, dia. Tembuket. Hah? Yèn jâjâ pas India aris haulnya Syekh Abdul Qadiril Jilani, pas sè èocol India, kan. Iyâ, kan, kodhu munasabah, kodhu pantes rowa. Masa' è budi bacaan Syekh Abdul Qadiril Jilani, pas sè èpakalowar, "Dil roya kya khabar ai, kisse ab kya sehna." Lè ma' ghellâ' Banser. Lè Banser ta' ollè aghellâ' kodhu tegga' sampèyan, lè. Ta' ollè aghellâ' terros. Pas nèngalè pas mau mancoreng, semua malo. Bâ, mon bân sèra ghellâ' dhiyâ kan èkakanca bi' malèng bânnè tako' malèng arèya. Terros ca' ghuliyân paneng-enneng kassa'. Lah, ta' ollè ghellâ', akeddhep rang-rang-rang, tarik napas, keluarkan. Anèka palèng mèkkèr, "Ghulâ ghu' mon rèya sè acara mangkolo ontara kèyaè ko'." Ta' ollè ghi' asowara dâlem ètemmo bi' ghulâ, mèyan. Aja ko' kancana Pa' Co acem-macem, mèyan. Apa? Oh, sanèka. Arèya, yâ, wah, ghellâ'. Kan èkakanca bi' malèng mon dâ' iyâ. Arè bânnè ollè malèng, iyâ cè' ngèco' bi' malèng mon dâ' iyâ. Pakerrèng pas nèngalè dâ' iyâ, kèrèna na'-kana' kènè' ngatèla' langsung sabân rowa. Adâ' bi' sapa sè ronong è adâ', po? Ra, dulan. Ta' jherrâ' satèya bilâ polè. Pon. Bâlina polè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan pon ghi' bâdâ kasempatan. Torè. Para rabu, masa' sèyang malem mèkkèr dhunnya malolo. Sampè' terro kadhâng ta' sempat nyalasè malem Jum'at. Masa' samènggu nyalasè sakalèyan ka kobhurra rèng towa malem Jum'at, lè ka kollè ma' ta' bisa. Masa' kaulâ bân ajunan è dhâlem samènggu ta' bisa jâgâ samalem atahajjud, lè ka masa' ta' bisa, ma' cè' sarana ghâllu. Terros, sè èkasangowa matè nèka napa kaulâ bân sampèyan? Mè' ta' bu-ambu sè mèkkèr dhunnya sèyang malem ka bârâ' ka tèmor. Apa? Apa itu? Sapa sè ngoca' sarong bi' kalambhi ghi' buru, yâ? Marè dâ' na' maju, por-por bi' ko' bâdâ. Wala bâdâ, la ta' bettah ceramah dinna' rè kono. Ayo la tong-ontongan maju dâ' na' mara, mara. Lagi matè ngambâ apa ngibâ sarong bi' kalambhi ko'. Wè nyaghun entar ka Kalimantan kakè, yâ. Oh, cè', cè', teppa' karè ngapa dinna' rè mè' cè' dâ' iyâ ghâllu? Hah? Torè. Siapa bagus kira-kira? Torè mèkkèr para rabu. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mangkèn haul Syekh Abdul Qadir Jilani nèka ma'lè dhâddhi tandhâ ka kaulâ bân ajunan bahwa orang yang baik itu jangankan di akhirat, di dunia saja sudah harum namanya. Mon la ro'om kadhi ka'dinto, nèka alamat bhâkal salamet. Maka torè usaha, torè pabeccè', torè pasaè. Torè. Ca'na kaulâ ghi' buru, mon bâri'-bâri' ta' ngajhi, masa' bân marè abhâjâng ta' bisa ngajhi? Tèghâl jhâ' ngajhi salempèr, pala tako' bânnya' ghâllu, ngajhi du giliran, lèma giliran. Kèng bân marè abhâjâng ngajhi Qur'an ta' bu-ambu. Masa' kaulâ bân sampèyan ta' abhâjâng sonnat sama sakalè, karo fardhu sala ta' khoso' lèka. Sala sè abhâjâng pèkkèran mandhâ'emman, terro kadhâng sè abhâjâng èkaloppaè jhâ' ollè tello', jhâ' ollè Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa'. Jhâ' nèng pa' raka'at bisa salbut mandhâ'emman. Apa sè èpèkkèr, mè' pas sampè' bhâjângnga sè dhunnya kaulâ bân sampèyan? Bilâ sè ambuwâ? Mon la omor seppo nga' kaulâ bân sampèyan ta' yap-sèyap matè. Ta' kèra karè sè dhidhi'ân. Ta' kèra karè sè bânnya'an. Karè sè dhidhi'ân omor kaulâ bân sampèyan. Karè sè dhidhi'ân, kèng polana kaulâ bân sampèyan ta' èkabâlâ sapa sè matèya, matèya korang bârâmpa taon aghi', ghi' bisa aghellâ'ân nga' mangkèn. Andaikan èkabâlâ sampèyan jhâ' omorra korang 3 arè, sè hadir nèka bisa saja bâdâ sè korang 3 arè omorra. Coba teppa' ka engko' dhâggi'. Jhâ' hahaha, padâ tako' makè engko', yu. Makè sè hadir nèka padâ ta'. Mangkana, dhâbuna Abu Nuwas kassa', "Wa umri naqisun fi kulli yaumi, wa dzanbi zaidun kaifa ihtimali." Ilahi. Wa la aqwa. Jahimi fahabli. dzambil. Nèka mon èartè'è, omor kaulâ èkorangè sabbhân arè, dhusa kaulâ jân atamba ta' rè-marè. Ilahi lastu lil si ahla. Maka, pangajiân malem mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri bânnya'na sè hadir. Nèka bânnè okoran sukses. Kan biyasana panitia, "Oh, sukses kè' sè hadir, rammè tèghâta'an mokennengngan." Mon karo kèng terro rammèya sampèyan, ngonjhâng Valen rempa' makè paghârâ masjid dulu. Dhâddhi rammè mangkèn sama sakalè bânnè okoran sukses. Pangajiân nèka ta' kodhu rammè. Makè sè ngajhi nèng katello kalèma nèka ta' napa, ta' kodhu bânnya'. Kanjeng Nabi nèka andi' ahlus suffah yang terkenal hanya 70 orang, tapè sukses makè nèng 70. Sukses acara mangkèn, bânnè polana marghâna rammè. Sukses acara mangkèn polana pas terrang, wuh, sukses kè' ta' ojhân. Bâ iyâ, padâ sabâ' bulân Juni rè, coba sabâ' Desember, banjir. Dhâddhi sukses mangkèn bânnè polana marghâ terrang, bânnè. Ya, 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 tokol, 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 ya, tokol, tokol, tokol. Sesama Banser nyamèn sikut-sikutan. Dhâddhi, acara mangkèn nèka sukses, bânnè marghâ rammè. Sama sekali bukan ukuran sukses rammè nèka. Bânnè. Karena mon rammè nèka dhâddhi ukuran sukses, maka maksiat lebih sukses dari pangajiân. Kan bânnya' maksiat sè rammèyan bânnè kaghi? Bânnè. Terrang, bânnè. Ma' ètemmo jhâ' sukses, bânnè ètemmo dâri mangkèn napa cang lagghu'. Mon marèna pangajiân bân pas mèkkèr, "Iyâ, ya Allah, abâ' la towa nga' rè sè èpèkkèr karo dhunnya. Ya Allah, iyâ engko'. Abâ' bân marè abhâjâng bâri'-bâri' ènthèng, ta' abhâjâng sonnat, ta' abhâjâng tahajjud, ta' toman ngajhi Qur'an. Pan lagghu' pas ngajhi Qur'an, pan lagghu' pas tahajjud. Ta' osa tahajjud bân malem, samènggu sakalèyan ta' napa." Ghi masa' ghulâ bân sampèyan samor-omor pas karo kèng mèkkèr sè ngakana, mèkkèr sè èkali-belliyâ, mèkkèr sè nyamana. Lah, ghulâ bân sampèyan sè matè rè sangona apa mè' ta' èpèkkèr? Ghulâ bân sampèyan ta' karè sè bânnya'an, karè sè dhâddhiyân. Sè omor 40, ta' kèra karè 80, ta' kèra omor 80 lè, ta' kèra karè 40 taon aghi' omorra. Karè sè dhâddhiyân. Pas bilâ, mon ta' atobhât mangkèn bilâ sè atobhâdhâ torè? Mon ta' èpabecce' mangkèn bilâ sè èpabecce'a torè? Mon ta' èpasaè mangkèn bilâ sè èpasaèya? Sè èpèkkèr karo dhunnya, kalakowan sè èpèkkèr. Mon atokar bân binè sè èpèkkèr pastè masalah pèssè, ta' toman tokar masalah bhâjâng, ta' toman tokar masalah ngajhi, sè èkatokar marghâ dhunnya malolo. Sampè' bilâ sè ta' buwâng-buwângnga nèka, Ka'? Jhâ' ghulâ bân sampèyan matèya. Maka, acara mangkèn nèka sukses, bânnè marghâ rammèna orèng, bânnè marghâ terrang ojhân. Sèra sè lagghu' pas abhâjâng sonnat, sèra sè lagghu' pas ngajhi Qur'an, sèra sè bâri' kal-ngakalè lagghu' pas ambu, sè ri'-bâri' ampo ngala' tanana orèng lagghu' ambu, sè ri'-bâri' mabudhu pèssè lagghu' ambu, sè ri'-bâri' sampèyan jhubâ' tèngkana lagghu' ambu. Maka pangajiân nèka sukses bâdâ buwâna. Kèng mon pagghun para rabu, ghulâ ta' ngoca'a gagal, jhâ' sampèyan mangkèn èsapora dhusa. Kèng pangajiân nèka tadâ' buwâna dalam jangka panjang mon ta' bisa ngobâ ka tèngkana sampèyan sè hadir mangkèn. Jelas? Sossa kabbhi. Lah, mon ta' mèkkèr matè mangkèn, bilâ sè èpèkkèr matè? Adhânte'a matè, jhâ' matè ta' kèra bisa. Orèng sè è alam kobhur kassa' para rabu, orang yang ada di alam kubur. "Farji'na na'mal shaliha." Pangèran, ghulâ kor pabâli, Pangèran. Ghulâ kor pabâli ka dhunnya, ghulâ kor pabâli, ghulâ lako bhungku sèttong, ta' lako jhubâ' sakalè. Ghulâ ta' mèkkèra dhunnya. Kor pabâli, odi' sajjhâm, sajjhâm ghulâ abhâjângnga. Odi' saarè, saarè ghulâ abhâjângnga ngajhi Qur'an. Mènta odi' sè èkobhur terro odi'â nga' sampèyan nèka la tèghâl makè sajjhâm. Kèng terro alako bhâghus. Abâ sè odi' alân-bulân pas ngèco' sanyo. Mara arapa jhâ' ra-sara? Sè matè nèka la, sè matè terro odi'â polè kèng terro ibâdâ'â. Terro odi'â samennit nèka la kèng terro asojudhâ. Terro odi'â sajjhâm kèng terro ngajhiyâ. Terro odi'â saarè kèng terro abhâjângnga. Dâ'remma sè èberri'i sabulân sampèyan hat-sehat mè' ta' toman mèkkèr dhunnya, mè' ta' toman mèkkèr akhèrat, mè' sè èpèkkèr dhunnya malolo. Jelas? Can sè èlem kobhur, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Fa assaddaqa wa akun minas shalihin." Pangèran, ghulâ jhâ' ta' dhuli matè, dhunnya bi' ghulâ bâgiyâ, Pangèran. Ghulâ jhâ' ta' dhuli matè, ta' ètompo'a bi' ghulâ sadheka'aghi, na. Sè odi' ghulâ bân sampèyan èman sara. Para rabu, torè. Dâlem kasempadhân mangkèn dhân ghulâ maènga' ka abâ' ghulâ dhibi' sè lebbi dâ' ka sè hadir, torè. Bânnè ta' ollè lebur dhunnya kèng sènga' akhèrat, jhâ' sampè' porop kalabân dhunnya. Sampèyan è dhunnya nèka 70 taon aromasa abit, kan? Tadâ' remma sè maso' naraka sampè' 1000 taon. Yâ, torè alako, niyati ibâdâ makè lako dhâddhi ghânjhârân. Kèng ta' langkong mon urusan bhâjâng nèka, mon bâjâna abhâjâng lakona sabâ' ghâllu. Ca'èpon sè alako kèng nyarè saratna ibâdâ, tapè bi' sè nyarè sarat ibâdâna tèghâ ta' èkalako. Yâ, torè ka tegghâl lako tebbhuk, kalako kabbhi. Kèng mon masjid, ya imamal mujahidin. Sabâ' ghâllu. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Sabâ' ghâllu landhu', jo. Torè asalènan ghâllu, lanjut dhâggi' polè lako tadâ' kasèppa, lako tadâ' marèna. Kèng mon ka bhâjâng nèka la biyasa ènthèng, terros sengka sè abhâjâng awwal bâkto ènthèng, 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 ènthèng. Mantara nèka budiyân sè èkasango. Dhâddhi mon masjid, akè ka ngapal Qur'an hadis, senneng ngapirke ghâgghâr HP-ne. Kapirè dhèwè ta' dhikadhè'è, yèn isi kotor ati. Yèn isi kotor ati. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy sya'ni wad darajati, atfatan ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami, ya uhai. Nèka, sabellunna abhâjâng pettè' bâdâ nga' nèka, nèka, kanto. Anapa ma' bâdâ nga' nèka? Empèyan sè alako è tegghâl, coma lè tao jhâ' 10 mennit aghi' abhâjâng, dhâddhi andi' bâkto untuk molè. È lowar Ahlus Sunnah wal Jamaah, ta' endâ' ka bâcaan-bâcaan nga' nèka nèka. Langsung adzan, ikut Rasul, ikut adzan, nggak usah. Mon langsung adzan, empèyan ta' abhâjâng. Mon pas tempor alandu, jeblek, jeblek, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' molè atè, tangghung, cong, ta' kèra nyapo' mangkè iyâ. Terros, ah. Akhèrra èberri'in nga' nèka, nèka ma' lè empèyan. Oh, 10 mennit aghi' para' adzanna, molè. Ta' endâ' kaghi' buru kassa' ta' napa sè araghi padâ, "Oi, para' adzanna, oi, para' adzanna," lo' apa-apa. Yâ, pala ta' endâ', sakejjhâ' bid'ah, sakejjhâ' naraka. Yâ, pala ta' endâ', yâ langsung para' adzanna, "Oi, molè, molè." Tapi kan ulama kita bijak, daripada lesso nga' nèka cokop, "Ghibu dzul lataifi la yaghibu." Èngghi, kan? Ampara adzanna. Berarti bâktona sajân para', yâ. Ya imamal mujahidin. Shalatu wassalamu alaihi. Dhâddhi, ma' lè bisa yap-siyap. Paham, Ka'? Paham, Bu'? Maka, dhân ghulâ madâpa'a ka abâ' ghulâ dhibi' sè lebbina dâ' ka sè hadir. Torè, siyapaghi ka matè. Torè, siyapaghi ka matè. Torè, siyapaghi ka matè. Dhunnya sè èlong-polong ghulâ bân ajunan ta' mèlo èkatokar bi' na' potona. Tor kadhâng mon kadhung ta' ontong sampèyan karè rèpot, karè sibuk, dâgghâ sakè', dâgghâ lesso sè long-molong. Kapan matè dhunnyana bi' na' poto èrebbhu', na' poto bânnè arebbhu' sè ngèholna. Tapè sè arebbhu' dhunnyana rèng towa tor kadhâng tèghâ ta' nyapa satarètanan sampè' ghân 3 taon. Tèghâ ta' nyapa. Hah? Maka torè, long-polong dhunnya kèng sènga'-sènga' jhâ' porbân akhèrat. Torè matèya ghulâ bân sampèyan. Mon bânnè mangkèn bilâ polè? Mon bânnè ghân mangkèn bilâ polè, para rabu? Mon bânnè mangkèn bilâ polè? Bilâ polè sè mèkkèra matè? Torè molaè ghân mangkèn. Torè pabeccè'. Sè ta' ngajhi torè ngajhi. Sè ta' atahajjud torè atahajjud. Sè ta' asadhâka torè sadhâka. Sè ta' bhâghus ka orèng torè pabhâghus. Ta' osa mathengtheng dhigghâl ka orèng ngala' jhungmabâ'ân. Makè la atokar mennang sampèyan èkoca' hebat. Hebat dâ' remma jhâ' makè hebat paghun èokom. Torot sabiyasa. Dhigghâl la ca' malèca' dâ' iyâ. Èghi-èghi bi' orèng la neng-enneng. Bi' orèng èkoca' kala. Yâ dinah karo koca' kala jhâ' kopèng ta' ngalto' la torot. Dinah ta' osa mathengtheng. Berrâ' urusanna è akhèrat. Dhigghâl torè. Torè napso jhâ' pakaadâ'. Torè akal bân èlmo sabâ' è adâ'. Ma'lè bâdâ faidana ghulâ bân sampèyan manossa sè andi' akal. Daripada amat salamet kabbhi. Marèna acara nèka mandhâr sè ta' abhâjâng sonnat, pas abhâjâng sonnat. Marèna acara nèka sè biyasana ta' ngajhi, pas marè abhâjâng, pas èkala' Qur'anna, pas ngajhi. Dhigghâl jhâ' ngajhi samakra', jhâ' ngajhi salèmpèr. Sampèyan mon samakra' salèmpèr para rabu, sampèyan kapan aghâr pas ta' ngajhi, dhigghâl saghiliran, du ghiliran, enggak apa-apa makè saghiliran. Kèng bân marè abhâjâng ta' pegghâ' ngajhi. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Kalakowan nèka sè parlo nèka èkalako ros-terrosan, bânnè kodhu bânnya'an. Makè bânnya' mon nèng sakalèyan. Napa ollèna? Makè nèng dhiddhi' kèng mon ta' bu-ambuwân. Nyapcap, kèng makè nyapcap kèng mon ta' bu-ambuwân, makè bâto èpacolbâng. Padahal nèng sacapcap, cettes, cettes, nèng sacapcap. Tapè mon ta' bu-ambuwân makè bâto colbâng. Dinah makè nèng sacapcap, korè bân malem aghi. Insyaallah. Pamolè kadhâ' nèka ghulâ. Pon, pon lebbi sajjhâm, pon lebbi 10 mennit. Èngghi, nèka la marè èberri' bonus 10 mennit. Korang? Iyâ, ngonjhâng polè, pa' èpatoto ka satèya, dâ' iyâ. Nèka marè kabbhi, sampèyan ta' ngonjhâng kèya. Ah, marè èberri' kabbhi bâ ghellâ'. Apa sè ta' èberri'? Jhâ' sampèyan mènta lagu India. Mayu mènta apa? Mènta India èberri', èberri' Valen ghellâ' marè lagu dangdut la marè. Pola mènta akabin, mayu kata abit. Paceremmet sakalè ko'. Pa' ètoro'è kabbhi sajân bânnya' sè èpènta. Dasar perempuan. Saya punya program pembangunan masjid di tempat-tempat tertinggal di Bangkalan. Ekonomi yang belum stabil, aghâjâ masjid ghi' ta' memadai ekonomi masyarakat, aspal ghi' ta' maso'. Akhirnya, patèla' rèng po-seppo sakilo Jum'at adhârât. Akhirnya kami buat program pembangunan masjid. Makana dân ghulâ setiap pangajiân, mon sampèyan ta' berrâ', nèka ghulâ majhâlân kardus, dhâggi' hasèlla sombhângaghi ka masjid sè èbângon. Nèka mangkèn ampon dua masjid pon yang sudah dibangun. Ghellâ' tadâ' amal, adâ'. Sudah tadi, kalau sudah, pon. Di mon lastarè, mènta'a du'ana saos. Mandhâr pembangunan masjid ka'dinto sareng Allah èpaghâmpanga. Jhâ' sakènga ghellâ' ghi' ta' majhâlân, ghulâ majhâlân. Dhâddhi, samoghâ'â padâ salamet, samoghâ'â padâ bhâjjhrâ, samoghâ'â padâ tekka hajhât. Para rabu, korang lebbina nyo'on sapora, sanos sambi aghâjâ'. Ha? Ih, akunya capek. Iya, tapi kasih waktu istirahat dulu. Kalau langsung aku nggak kuat. Ih, kamu. Pon. Samoghâ sè èpadâpa' bâdâ manfaatta, ènggi? Pon. Samoghâ bâdâ manfaatta. Mè' ètemmo jhâ' sukses, tèggu-lagghu, mon sè pas ngajhi, pas ngala' Qur'an, pas berarti sukses. Terus sukses kabbhi. Demikian yang bisa kami sampaikan. Saya bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita bertemu di waktu dan tempat yang sama. Sampai jumpa. Bâh, maè kala' tang aèng padâ emma' aja. Nanya ka bi' kaulâ nèka maè kala', Bu. Arèya maso' ma' ka kèyaè, padhing kèyaè paghemmedhâ sakalè nè. Demikian yang bisa kami sampaikan. Ma' abhâsa sè è kantor, jhâ' è dinna' èkèco' kèya lè nè. La haula wala quwwata illa billah. Benar pesan kata Bang Nabi, kejahatan itu terjadi bukan karena ada niat pelaku, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah. Waspadalah. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.